kepada Nabi, menjaga yang ditinggalkan Nabi, masjid, Quran, sunnah Nabi. Yang ketiga, last sekali, ketiga, apa tanda cinta kepada Nabi? Cinta kepada Nabi adalah rela, ridha, berkorban. Apa yang kita korbankan untuk Nabi? Khalid bin Walid, setiap jengkal badannya ini, setiap jengkal, tidak ada yang kosong daripada tiga. Pertama, bekas pedang. Yang kedua, tombak. Yang ketiga, anak panah. Tombak, panah, pedang, membela Rasulullah SAW. Kita apa yang kita bagikan kepada Nabi? Sahabat Nabi, ketika Nabi sampai ke Madinah, datang satu membagikan tanah, membina masjid, tegaklah Masjid Quba. Datang satu membagikan untanya, membagikan kudanya, membagikan tombaknya, membagikan pedangnya, baju besinya. Perempuan yang lemah pun datang, namanya Ummu Sulaim. Ya Rasulullah, mereka ada bagi tanah, bagi semua untuk Islam. Saya tak ada bagi apa-apa. Ni anak saya bagi. Nama anaknya Anas bin Malik, umur 10 tahun. Ini anak saya nak ambil air sembayang, nak bawakan selipar, nak bawakan apa. Inilah anak saya. Anas bin Malik didoakan Nabi. Ini anak kamu ya, saya doakan dia. Allahumma aksir amwalahu wa auladahu waj'alhu min ahlil jannah. Anakmu ini Anas bin Malik, banyakkan hartanya, banyakkan anaknya, masukkan dia ke dalam surga. Anas bin Malik 10 tahun menjadi pelayan melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil air sembahyang, semua siapkan. Apa kata Anas bin Malik? Khadimtun nabiyya 10 sinin. 10 tahun saya di Madinah melayani segala keperluan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma qala li uffin qattu. Dia tak pernah marah, dia tak pernah bersuara keras kepada saya. Saya cium tapak tangan Nabi, kata Anas bin Malik, atyabu min rihil miski, lebih harum semerbak daripada kesturi, lebih lembut daripada sutra. Beruntungnya Anas bin Malik 10 tahun bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakah doa Nabi, sahabat Nabi yang terakhir meninggal di Basrah, Irak adalah Anas bin Malik. Barakah doa Nabi. Semua orang punya kebun, panen kebun setahun sekali. Anas bin Malik 2 kali dalam setahun. Umur paling panjang, panen kebun paling banyak, dan anak cucu. Dihitung kira anak cucu Anas bin Malik waktu meninggal lebih 100 orang. Barakah doa Nabi SAW. Kita tak dapat apa-apa, tapi kalau kita berjuang untuk menolong agama Allah, fakir miskin, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah kamu siapa itu yang mendustakan agama, yang tak percaya kepada Nabi? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, orang yang tak peduli kepada anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, tak ada peduli pada makan orang miskin. Saya dengar ada program namanya Sarawak Peduli Yatim, Sarawak Peduli Miskin. Maka insya-Allah selamatlah kita. Orang Sarawak bukan dia mempedulikan orang fakir miskin yang ada di tempat, dah tak ada lagi, semua dah makmur, dah sihat dah insya-Allah. Tapi yang ada ketika terjadi COVID-19, maka saya tanya Ustaz Luqmanul Hakim dari Pontianak, dari mana paling banyak bantuan datang? Yang paling banyak bagi makan, bagi ubat adalah bus truk berdatangan itu dari Kuching, dari Sarawak berdatangan. Sebelum bantuan dari mana-mana datang. Itu bukan basa-basi, bukan pemanis mulut, bibir, lidah, tapi memang kenyataan yang saya dengar cerita. Mudah-mudahan kita semua diakui menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita cinta Allah, cinta Rasul. Suatu ketika datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah Islam di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Di Madinah ini banyak orang-orang yang tak Islam dari kalangan Yahudi. Ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Lalu kata Nabi, kamu cinta kepada Allah? Kata orang Yahudi, kami cinta kepada Allah. Orang Yahudi itu cinta kepada Allah, mereka sayang kepada Allah. Kata mereka, kami percaya pada Allah dan kami cinta pada Allah, tapi kami tidak mahu mengikut kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka turunlah ayat, a'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Qul katakan kepada mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu memang betul cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Kalau memang betul kamu sayang kepada Allah, kamu percaya kepada Allah, kamu cintakan Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Jadi kalau ada orang hari ini berkata, saya cinta pada Allah, tapi saya tak nak ikut Nabi Muhammad, maka sebenarnya sejarah berulang selepas 1445 tahun yang lalu. Hari ini pun banyak orang kata, saya cintakan Allah, saya percaya pada Allah, tapi untuk ikut Muhammad saya tak nak ikut dia, sebab dia manusia biasa. Maka kita bacakan juga ayat itu, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu memang betul cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka syarat adalah mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka belum lagi terbit matahari di Kuching, Sarawak, kita dah berapa kali menyandingkan nama dia dengan nama Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Selepas itu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Azan subuh, iqamat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tahiyatul masjid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qabliyah subuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sembahyang subuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau ada orang masuk Islam, selepas sembahyang Jumat ini jangan keluar dulu, puan-puan, tuan-tuan, jamaah sekalian, sebab kita akan menyaksikan saudara kita yang akan mu'allaq masuk Islam. Masa dibimbing, asyhadu an la ilaha illallah. Selepas itu dibimbing tuan imam, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia diam, tak sah Islamnya. Maka dia mesti mengucapkan, melafazkan, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka bila kita menghadap ke arah kiblat di Masjid Ikhwanul Islam, sebelah kanan ada lafaz Allah, sebelah kiri ada lafaz Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesetengah orang sekarang menolak tulisan ini. Di beberapa masjid tak ada lagi tulisan Allah Muhammad, sebab kata dia tak boleh menyandingkan nama Allah dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita sudah menyamakan Allah dengan Nabi Muhammad. Berarti kita sudah mendudukkan pada level yang sama antara Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, lalu kemudian selepas itu Allah mengatakan, la taqraba hadhihi syajarah, jangan kamu dekati pokok kayu ini. Fa azallahuma syaitan, mereka berdua digoda syaitan. Lalu kemudian dia makan buah kuldi. Selepas itu dia bertaubat kepada Allah. Doa yang paling tua dalam Al-Quran, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Nabi Adam menambah doanya dalam hadis, Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad, barakat Nabi Muhammad, ampunkan dosaku. Allah bertanya kepada Nabi Adam alaihissalam. Allah bertanya bukan kerana Allah tak tahu, Allah Maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa yang tak tahu. Kata Allah bertanya kepada Nabi Adam, siapa yang kau sebut tadi? Kata Nabi Adam, lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku, nafakhta fi ruhi, engkau tiupkan ruh kepadaku, rafa'tu ra'si, aku pun hidup, ku angkat kepala. Yang pertama aku tengok di tiang aras ada satu nama yang bersanding dengan nama. Aku tak tahu dia siapa, tapi aku sebut namanya saat berdoa, sebab aku ingin engkau ampunkan dosaku, sebab kemuliaan dia. Itulah dia nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah dalil membuat nama Nabi Muhammad bersanding dengan nama Allah di dinding dan tiang masjid. Sebab di tiang aras, di dinding Ka'bah, di dinding surga tertulis nama Allah dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana tahu, sebab sekarang ni banyak betul pendapat-pendapat aliran-aliran. Bila puan-tuan jamaah masjid Ikhwanul Islam nanti ditanya, mungkin ada anak yang belajar di Semenanjung, ada belajar di mana-mana, dia dengar kaji macam-macam, dia tonton di YouTube, ini tak boleh.
Bila dia balik ke Sarawak, dia balik ke Kuching, dia tengok di Masjid Ikhwanul Islam ada tulisan Muhammad. Lepas tu dia tanya mak, ibu bapa, ayah, bonda dia, kenapa macam ni tak boleh? Itu dulu dah dijelaskan Ustaz Abu Samad waktu subuh dulu, ada dalilnya. Apa dalilnya? Itulah mak ayah pun tak ingat pula tak apa dalilnya. Kalau nak ada kitab, nama kitabnya Mafahim Yajib an Tusahhah, pemahaman-pemahaman yang wajib mesti ditashih, diperbaiki, dibetulkan. Ditulis oleh seorang ulama ahli hadis dari kota Makkah Al-Mukarramah, Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, bercerita tentang nama Nabi yang bersanding dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian kata Nabi, la yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman. Kalaupun kamu beriman, iman kau belum diakui, diperakui. Hatta akuna ahabba ilaih, sampai dia lebih cinta daripada aku. Min waladihi, daripada anak sendiri lebih cinta aku. Min walidihi, daripada ayah ibu bapanya dia lebih cinta aku. Wan nasi ajma'in, daripada semua manusia, daripada hartanya dia lebih cinta aku. Barulah imannya diakui. Sebelum itu imannya tidak diakui Allah. Datang Umar bin Khattab. Kata Umar bin Khattab, antara engkau dengan ayahku, aku lebih cinta engkau ya Rasulullah. Antara engkau dengan anakku, aku lebih cinta engkau ya Rasulullah. Antara engkau dengan hartaku, aku lebih cinta engkau. Antara semua manusia, aku lebih cinta engkau. Illa min nafsi, tapi kalau dibanding antara engkau dengan diriku, aku masih cinta diriku daripada engkau. Kata Nabi, la ya Umar, engkau belum beriman. Hatta akuna ahabba ilaika min nafsi, sampai aku lebih engkau cintai daripada dirimu sendiri, barulah engkau beriman. Apa kata Umar bin Khattab? Saat itu juga dia jawab, la anta ahabbu ilayya min nafsi, aku lebih cinta engkau daripada diriku ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Al-an ya Umar, sekarang barulah betul iman engkau. Engkau mesti lebih cinta aku daripada dirimu sendiri. Mengucapkan cinta ni senang, apalagi pemuda yang belia-belia. Sungai Sarawak kan ku seberang, gunung kan ku daki. Dulu sebelum Amerika datang ke Baghdad, Irak, apa kata orang Irak? Nufdika ya Saddam birruh wad dam, nufdika ya Saddam, dengan darah kami akan tumpahkan demi membela engkau wahai Saddam. Begitu datang tentera Amerika, lari semuanya. Senang saja menggerakkan anak lidah. Maka cinta ada bukti. Apa makna cinta? Bila kita tahu kawan ini betul-betul cinta dengan kita, ketika dalam keadaan susah, situlah baru nampak kawan. Bila jamaah ini betul-betul nampak yang jamaah, bila dalam keadaan susah. Kalau Ustaz Abdul Samad nak tengok jamaah yang betul-betul jamaah, maka datanglah ke Kuching Sarawak. Hujan lebat pun dia tak pergi. Itulah malam tadi. Malam tadi memang betul-betul sedihlah saya menengok jamaah dipukul angin kencang, hujan lebat. Memang tanda-tanda malam semalam tu memang dah ditunjukkan Allah Ta'ala, tapi saya tak tahu makna takwilnya itu. Malam semalam tu saya mimpi, nampak saya sedang bercermin, gigi saya patah bagian depan. Dalam tafsir Ahlam Ibnu Sirin, tafsir takwil mimpi, kalau gigi patah itu maknanya mak atau ayah kita meninggal. Mak saya dah lama meninggal, ayah saya pun dah meninggal, saya ini anak yatim piatu. Lama saya termenung, apa makna gigi patah. Selepas itu saya pun dengan yang berhormat YB naik jet ski sungai. Dalam hati saya, mungkin makna gigi patah ni ditangkap buaya. Itu maka saya tak laju-laju. Saya pelan, saya dah pakai siap semua. Mungkin itu makna gigi patah. Tapi rasa-rasanya tak juga, sebab saya dah dibagi tahu, Ustaz jangan takut, sebab sungai ni dah dibom, buaya-buaya dah lari semua.
Saya pun tak ada cemas. Dah sampai ke tempat mendarat ke tepian, barulah saya dapat cerita dari orang kampung. Rupanya di situ lebih banyak lagi buaya daripada orang kampung. Tapi alhamdulillah selamat. Apalah agaknya makna gigi patah? Oh, rupanya malam tadi. Macam mana sedihnya saya menengok diri saya, gigi saya patah. Begitulah saya sedihnya menengok jamaah tu tadi malam, budak-budak kecil, puan-puan. Saya dah katakan, pergilah bernaung ke sana, ke kemah sana. Mereka tetap juga tegak. 30 minit saya bagi tazkirah. Selepas tu saya pun balik doa. Sebagian sempat juga saya bersalam-salam. Saya posting gambar malam tadi itu di Instagram, yang followernya 8 juta tu. Maknanya yang belum